When shall we three meet again in thunder, lightning, or in rain? When the hurly-burly's done, when the battle's lost and won, that will be ere the set of sun. Where the place? Upon the heath, there to meet with Macbeth. Double, double, toil and trouble, fire burn and cauldron bubble. An dealbh-chluiche cianail aig Uilleam Shakespeare, Macbeth, aithnichte air feadh an t-saoghail mar sgeulachd dhorch fhuilteach. Buinidh na cuspairean do gach dùthaich agus àm, miann air mòrachd, cumhachd agus truailleadh. Ach tha an sgeulachd fhèin stèidhichte ann an Alba anns an 11mh linn. Tha an dealbh-chluiche aig Shakespeare air nochdadh an iomadh dreach, mòran dhiubh dìleas ri àite na sgeòil ann an Alba. Chan eil cho fada o rinneadh film dheth timcheall air a' chòrr-rang anns an Eilean Sgitheanach, le Michael Fassbender agus Marion Cotillard. Rinneadh grunn fhilmichean eile dheth, fo stiùireadh cho ainmeil ri Orson Welles agus Roman Polanski. Chaidh iomadh dreach eile a chur ris an sgeulachd fad o chladaichean na h-Alba. Bha stiùirichean film eadar-nàiseanta ga cheangal ri dùthchannan agus an latha fhèin. Chunnacas Macbeth mar chiontach Ameireaganach, no fiù 's mar bhancair mhòr-chuiseach ann am Brasil, agus fiù 's samurai ann an Seapan. 今宵から北の土地の殿。 Anns a h-uile gin aca tha Macbeth, le bhean chruaidh ga phiobrachadh, air a thruailleadh le miann cumhachd. Tha e a' dèanamh cron a tha fuilteach is an-fhiochmhor, agus a' pàigheadh an diabhal aig a' cheann thall. Aig cridhe sgeulachd Macbeth tha fear, uill, tha dithis ann, a tha ag iarraidh rud nach bu chòir dhaibh a bhith ag iarraidh, agus 's e sgeulachd a th' ann mu dheidhinn sannt agus mu dheidhinn glòir mheadhan, agus dithis a tha a' dol ro fhada gus faighinn na tha iad ag iarraidh, agus 's e sgeulachd a tha sin a tha freagarrach airson gach àm, gach dùthaich, gach cultar, bidh a h-uile duine ag iarraidh cus. Tha an sgeul bròin aig Shakespeare na rabhadh air na leanas air miann a' chumhachd, an eanchainn troimh-a-chèile, a' choimhearsnachd agus poilitigs na rìoghachd uile nam breislich. Sgeul a bhuineas dhan t-saoghal gu lèir, ach stèidhich Shakespeare an dealbh-chluiche aigesan air neach a bh' ann dha-rìribh 's a bha na rìgh air Alba. Tha diofar mòr ann gu dè cus sam bith. Sa chiad dol a-mach, chan eil mòran fiosrachaidh againn mu dheidhinn Macbeth fhèin, fear a bha a' tighinn beò air an 11mh linn agus, uill, 's e cothrom a bh' ann gu dearbh airson an fheadhainn a bha a' sgrìobhadh mu dheidhinn sna linntean às a dhèidh. Anns a' phrògram seo, tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri lorg fhaighinn air Macbeth, seadh, an duine fhèin. Saoil an robh na bliadhnaichean rìoghachaidh aige dha-rìribh coltach ris an dealbh-chluiche eagalach fhuilteach a chruthaich Shakespeare dhuinn, agus carson a roghnaich sgrìobhaiche Sasannach dealbh-chluiche loma-làn fala agus sgoil dhubh a stèidheachadh air rìgh Albannach 500 bliadhna na bu tràithe. Seo Moireumhainn ann an ear-thuath na h-Alba. And Moray in those days was a vast territory. It wasn't the tiny little council that we have now. It stretched right across, it went north and it went right across to Glenelg, to near Skye. Ri linn Mhacbeth an 11mh linn, bha seo na thighearnas gu ìre neo-eisimeill, agus 's e Gàidhlig a bh' air bilean an t-sluaigh. Bha Moireibh eadar sgìrean nan Lochlannach gu tuath agus Rìoghachd na h-Alba gu deas. Bha Macbeth na mhorair no tighearna air Moireibh, gun ach Donnchadh rìgh na h-Alba os a chionn. He was a mormaer, which is, it will become earls. There's a bit dispute about what mormaer means, but it's probably great steward, something like that. But it means, you know, high thighearna in the area. Anns an dealbh-chluiche aig Shakespeare, tha Macbeth agus a charaid Banquo, tha iad nan tighearnan catha, tha iad dìleas dhan an rìgh Donnchadh agus tha esan taingeil airson an taic a' cur ruaig air ar-a-mach the merciless MacDonald from the Western Isles, of kerns and gallowglasses supplied. Nise, 's ann air mo chuideachd-sa a tha e a-mach an sin. Ach fiù 's aig toiseach an dealbh-chluiche, tha e a' cur na h-eachdraidh troimh-a-chèile, oir cha do rugadh Eòghann Shomhairle, sin rìgh Innse Gall, an Dòmhnall mac Raghnaill a thug ainm do Chlann Dòmhnaill, gu còrr agus 100 bliadhna às dèidh Macbeth. Cho luath 's a fhuair Macbeth an làmh an uachdair air Dòmhnallach nan Eilean, thug soidhne Rìgh Nirribhidh ionnsaigh e, ach chuir Macbeth is Banquo ruaig air-san cuideachd. Chuireadh an Rìgh Donnchadh earbsa ann am Macbeth a-nis fiù 's airson a bheatha, is thug e dha an urram Tànaiste Chaladair. Seo clach-shoidhne, faisg air Farrais ann am Mhoireibh, 's i a' chlach-chruinneachadh as àirde a th' air fhàgail ann an Alba, aig 6 meatair gu leth, Clach Gainmhich Fhraoidh Mhoireibh air a snaidheadh. A rèir beul-aithris, 's ann aig crois-rathaid a bha seo a thachair Macbeth ri na trì bana-bhuidsichean. Ach mar a chluinneas sinn, chan e seo an aon làrach ris a bheil an sgeulachd sin ceangailte. Tha a h-uile coltas gun deach clach-shoidhne a chur suas anns an 9mh no an 10mh linn, chan eil teagamh nach fhaca Macbeth i, agus dh'fhaodadh gun robh i na cuimhneachan air blàr le na Lochlannaich. Toiseach na sgeòil a rèir Shakespeare, tha Macbeth dìreach air ruaig a chur air rìgh Lochlannach air a bheil an sgrìobhaiche a' gabhail Sueno. Tha Shakespeare ceart ann a bhith ag aithneachadh gun robh àite mòr aig na Lochlannaich ri linn Macbeth. The Norse are responsible, in a way, for the birth of Scotland as a coherent kingdom, because it was the defeat and death against the Norse of the king of the Picts and the king of Dalriada that then meant that Kenneth MacAlpin, who was originally the king of Dalriada, came east to become king of the Picts as well, and it was his grandson who was the first king of Scotland. Cha robh Macbeth a' sabaid ri rìgh suaine sam bith, agus gu dearbh chaidh a' chlach a tha seo an aghaidh fada mus do rugadh e. Agus ged nach eil ceangal aigesan ris a' chlach-sa, tha i ag innse dhuinn mòran mu na linntean dorcha roimhe sin. Air an taobh-sa dhen a' chloich, tha dealbhan beòil de bhlàr. Tha cuid dhen a' bheachd gur iad na h-Albannaich a th' ann a' cur ruaig air na Lochlannaich. Chanadh sgoilearan eile gur iad Albannaich Chrìosdaidh Dhàil Riata a' faighinn làmh an uachdair air na Cruithnigh. Aon rud a tha cinnteach ge-tà, agus 's e sin, anns na bliadhnaichean eadar a' chòmhradh seo agus am blàr eadar an Rìgh Donnchadh agus Macbeth, suarach an t-atharrachadh a thàinig air buill Èireann. Marcaichean a' galapainn, saighdearan len armachd, tùir fo shèist, is cinn nam marbh nan cruach, am feachd a thug buaidh aig Caismeachd. Tha aonta eadar an eachdraidh agus Shakespeare, 's e bliadhnaichean doirbh is fòirneartach a bh' ann. Canar Tulach Mhacbeth ris a' chnocan a tha seo. Chan eil ann ach tulach beag nàdarra. Ach tha cuid dhen a' bheachd gur ann an seo a choinnich Macbeth ri na bana-bhuidsichean, an triùir a chuir gu murt is milleadh e len cuid fàidheadaireachd. All hail Macbeth, hail to thee, Thane of Glamis. All hail Macbeth, hail to thee, Thane of Cawdor. Fàilte Mhacbeth, fàilte dhut a bhios fhathast nad rìgh. Tha Shakespeare ag ràdh rinn gur ann le brosnachadh nam mnà a mhurt Macbeth an Rìgh Donnchadh na leabaidh. Bha seo nuair a bha Donnchadh air aoigheachd ann an Caisteal Mhacbeth ann an Inbhir Nis. Ach tha seo gu math fada bhon fhìrinn, oir anns a' bhliadhna 1040, thug Donnchadh feachd gu tuath agus thug e ionnsaigh air sgìre Mhoireibh, 's e sin Tighearnas Mhacbeth. Thàinig an dà arm ri chèile faisg air Elgin. Mar sin, cha b' ann tro mhurt no chadal a chaill an rìgh a bheatha, ach ann an sabaid anns a' bhlàr an aghaidh Mhacbeth. Duncan, when he became king, and he obviously felt insecure on the throne, and he went into Northumberland, which is what the kings of Scots quite often did to keep the men happy. They would go plundering and raiding into Northumberland, but unfortunately, he came off worst. He was defeated in Northumberland, and that may well have weakened his power back in Scotland, because he's a warrior, he's a warrior king, and he'd been exposed as incompetent. Ged a chaill an Rìgh Donnchadh an cliù a bh' aige mar cheannard, thug e shaighdearan tuath gu Moireibh air sgàth deasbad a choreigin eadar e fhèin is Macbeth. Duncan goes up to Moray himself, probably not with a huge number of men. It's Duncan who goes to challenge Macbeth in battle, but he is defeated. And then there's a slight hiatus of about 3 weeks, presumably as Macbeth tried to win the support of the southern High Seideans for his kingship. But after 3 weeks, Macbeth is then inaugurated at Scone, as is traditional. Le bàs Dhonnchaidh, ghabh Macbeth thairis rìoghachd na h-Alba agus chaidh a ghairm mar rìgh ann an Sgàin. Tha Shakespeare ag ràdh gur e riaghladh goirid fuilteach a bh' aig' na bhriathran-sa, "This dead butcher and his fiend like queen." Uill, cha b' e an fhìrinn a bha sin. Stand Scotland where it did? Alas, poor country, almost afraid to know itself, it cannot be called our mother, but our grave. Chan e ar màthair, ach ar n-uaigh. Tha Shakespeare a' dèanamh dheth gun robh Alba smachdail murtach ri linn Mhacbeth. Ach dè seòrsa saoghal dha-rìribh a bh' aig an sluagh a bha Macbeth a' riaghladh? Tha fhios againn gun robh e na rìgh an toiseach air Moireibh, gun deach e an uair sin na rìgh air Alba cuideachd, chan eil sinn a' bruidhinn air Alba mar a dh'aithnicheas sinne Alba an-diugh, agus gu dearbh bha Moireibh 's dòcha ceart cho cudromach agus a bha Alba aig an àm a bha sin. Ach bha còir aige, fhios agad, bha adhbharan, deagh adhbharan aige, còraichean aige air Moireibh agus air Alba. Thàinig e na rìgh air Alba ann an 1040, agus bha e na rìgh airson 17 bliadhna. 17 bliadhna, tha sin ag innse rudeigin dhut, gun do mhair e cho fada sin na rìgh. Chan e sin a-mhàin ach aon rud air a bheil fhios againn, gun do dh'fhàg e an rìoghachd ann an 1050 agus gun deach e dhan Ròimh. Macbeth's reign is actually the antithesis of the bloody reign that we associate with him from Shakespeare. In the first 5 years of his reign, he did have to deal with a rebellion from Duncan's father, who was the Abbot of Dunkeld. And then after that, you have an incredible period of stability compared with what had gone before. And you have Macbeth doing this extraordinary thing, the only Scottish king known to have done it, going on pilgrimage to Rome. So it suggests that he felt as safe and secure at home, and the fact that he returned to a kingdom intact suggests that it was, to some extent, stable and secure, and that Macbeth, despite his sort of new man status, had built up credibility as king. Macbeth's reign appears to be very peaceful and stable. Although what's interesting about his reign compared with other reigns, or his predecessors, is that Macbeth doesn't seem to have wanted to fight unless he absolutely has to. It may be because one of his predecessors, Malcolm II, had got rid of a lot of the people who might have claimed the throne, but there was an awful lot in the period before Macbeth of would-be kings bumping off the guys who were actually on the throne. This blighted Scotland and Scottish political life for a good few generations before Macbeth. Bha còir a sheasamh aig Macbeth ris an rìgh-chathair, fiù 's ged nach e am mac bu shine aig rìgh a bh' ann. Two of Macbeth's relatives, Finlay, his dad, and Maol Choluim, another one of his relatives, both are styled King of Alba in the 1020s. And so his family already had an ongoing running claim to some sort of kingship in Scotland. Fo lagh Ceilteach na tànaisteachd dho-ghaoire a thaghadh à grunn chàirdean san aon teaghlach. Tanistry is an Irish way of getting someone onto the throne. You've got two royal families and they rotate because you want an adult male. You want a fighting man. You don't want a little boy, or even worse, a little girl. So that had caused a lot of stability in the first instance, but now instability as the tanist, the guy who would be next, doesn't wait for death to take the king naturally. So Macbeth, in a way, inherited a good situation because Malcolm II had bumped off the tanist. So you actually see a reduction in the amount of warfare in the reign of Macbeth, ironically enough, given his reputation. But of course, when Macbeth marries Gruach, sister of the man who should have succeeded Malcolm II, he's got a double claim to the throne. They're a very royal couple. Nuair a chaidh an siathamh Rìgh Seumas na h-Alba ainmeachadh mar Rìgh Shasainn, bha Shakespeare mar-thà air còrr math agus 20 dealbh-chluiche a sgrìobhadh ri linn a' chiad bhanrigh Ealasaid. A Mhàrtainn, an dùil dè bha Shakespeare a' feuchainn ri dhèanamh, a' sgrìobhadh dealbh-chluich mu rìgh Albannach do rìgh Albannach eile? Tha mi a' smaoineachadh gun robh e airson dearbhadh e fhèin gun robh cùisean air atharrachadh gu tur ann an Sasainn, gun robh rìgh ùr air cathair Ealasaid a ghabhail agus gur ann à Alba a thàinig e, agus gun tug seo cothrom dha a bhith a' toirt urram dhan rìgh ùr agus gu bhith a' toirt an aire mar gum biodh gun robh Alba is Sasainn a' tighinn còmhla a-nis agus gun robh aonadh riaghailt air tachairt eadar an dà rìoghachd. Anns an dealbh-chluiche fhèin, Macbeth, 's dòcha gu bheil e a' tòiseachadh a-mach mar neach a tha a' toirt urram dhan rìgh agus a' toirt taic dhan rìgh a th' ann, an Rìgh Donnchadh, a' cùisean ag atharrachadh, mar a tha fhios againn uile, sa sgeul, agus Macbeth a' marbhadh an rìgh, dol turn na aghaidh. Tha mi a' smaoineachadh gun robh Shakespeare 's dòcha a' feuchainn ri leasan ionnsachadh dhan fheadhainn a bha beò ri linn fhèin. Feumar cuimhneachadh gur e àm gu math cugallach a bha seo ann an iomadach dòigh agus bha ri linn Eilisaid cuideachd. An Ath-leasachadh dìreach air tachairt agus iomairtean fhathast a' tachairt, cha chreid sinn ach a bhith a' smaoineachadh air Guy Fawkes, iomairtean gus, 's dòcha, an Rìgh Seumas a bhith, crùn a bhith air falbh bhuaithe. Agus mar sin, saoghal cugallach mar seo, tha mi a' smaoineachadh gun robh Shakespeare a' sealltainn anns an dealbh-chluiche gu dè dh'èireas dhan fheadhainn a bhios a' seasamh an aghaidh an rìgh, mar a bha Macbeth aig a' cheann thall. Agus ciamar a chaidh an Sasannach Uilleam Shakespeare an sàs ann an dealbh-chluich Albannach a sgrìobhadh do rìgh Albannach? In the 1580s, a man called Ralph Hollinshead had collected stories of Scotland, England and Ireland. And Shakespeare seems to have gone to Hollinshead and picked out stories. So he picks out the story, the core story of Macbeth, but he adds other bits from other kings, earlier kings and whatever. And the murder of Duncan actually is a previous Scottish king who was murdered under trust. And so Shakespeare doesn't care. He just whacks it all in. If he thinks it's going to be good dramatically and good to his story, he puts that in. But we have to remember that we can't really blame Shakespeare for a lot of this, because Hollinshead was getting his stuff from Scottish sources. So the demonisation of Macbeth had happened long before it got to Hollinshead and Shakespeare. It had had been done by the Scots themselves. 'S e ceann-oighre chinnteach dhan rìgh-chathair prìomh adhbhar cogaidhean na saorsa ann an Alba, ri linn Uilleam Wallace agus Robert Bruce. Dh'fhàg sin luchd-eachdraidh anns na meadhan-aoisean a' toirt sgrùdadh mionaideach air sinnsearachd, sloinneadh agus dleachd breithe. Scottish historians writing around the time of the wars were very down on anyone who looks to have usurped or not to have come from that direct bloodline from Kenneth MacAlpin, who is bigged up as the father of Scotland. That he wasn't actually a King of Scots, but he becomes a King of Scots, and it's his line that is the legitimate line, and it needs to have come unbroken down, so that we can say that the English have no business interfering with this independent Scottish kingship. So that's the argument. And Macbeth, he's from somewhere else. He's not of the line of Kenneth MacAlpin. B' e Macbeth na latha an rìgh mu thuath, a riaghladh na h-Alba bho dhùthaich Ghàidhealach fhèin ann am Moireibh. Ach mun àm a ghabh an siathamh Rìgh Seumas crùn Shasainn, bha àite rìgh ann an Alba air atharrachadh gu tur. Scotland is quite, quite different from what it would have been in Macbeth's time. It is no longer a Gaelic-speaking kingdom, and in fact James VI had a really bad attitude to Gaelic culture, Gaelic language. He tried to get the sons of noblemen to be educated in English, away from their, you know, difficult environment. Bha an Rìgh Seumas làn de dhroch amharas dha na Gàidheil, agus bha e a' cur ràithe nach biodh earbsa aig a mhac annta nas motha. Sgrìobh e leabhar dha mhac fhèin ann an 1598, Basilicon Doron, mar gum biodh ag innse dha mhac ciamar a bha còir aig rìgh an rìoghachd aige a stiùireadh, agus gheibh thu deagh thuigse san leabhar sin air mar a bha Seumas a' coimhead air sluagh na h-Alba agus gun robh e a' faicinn gun robh duilgheadasan gu sònraichte air Gàidhealtachd agus gu sònraichte air taobh an iar na Gàidhealtachd agus na h-eileanan. Siud far an robh an dùbhlan, a rèir Sheumais, airson rìgh na h-Alba, gun robh muinntir nan sgìrean sin. Neach a sgrìobh, a bheil thu a' smaoineachadh, gus seòrsa de dh'fhuath a dhèanamh air character nan Albannach. Bha e air a sgrìobhadh mu dheidhinn rìgh na h-Alba do rìgh Albannach, ach tha e a' dèanamh dìmeas mòr mòr air saoghal na Gàidhlig. Tha e a' dèanamh dìmeas mòr air saoghal na Gàidhlig, ach tha e gu math faiceallach cuideachd mar dhealbh-chluich. Tha e a' dèanamh sgaradh eadar seòrsa eadar-dhealaichte de Ghàidheil. Tha Donnchadh ann, agus tha Maol Chaluim ann, agus tha iadsan math gu leòr. Tha Mac beatha ann ge-tà agus tha esan olc, ach cuideachd tha an Dòmhnallach ann, the merciless MacDonald, a' nochdadh dìreach aig toiseach an dealbh-chluich. Agus ann an dòigh tha seo a' sealltainn, uill, tha cuid de na Gàidheil, tha gu tur borb, all utterly barbarous, without a show or sign of civility, mar a bha an Rìgh Seumas fhèin ag ràdh. Agus ann an dòigh tha sin a' sealltainn, uill, tha cuid de na h-Albannaich ceart gu leòr, cuid eile, uill, 's e kerns agus gallowglasses a tha a' tighinn from the Western Isles. Agus tha feum agad a bhith faiceallach mu na Gàidheil sin, mu na h-Albannaich sin. Ged a bha Shakespeare a' cur air rud a chòrdadh ris an rìgh a sgrìobhadh, 's e droch ainm a thoirt do Mhacbeth agus cliù nan Gàidheal a mhilleadh, tha an dealbh-chluich Macbeth air còrdadh gu math ri muinntir na h-Alba. Tha na Gàidheil fiù 's air feuchainn ri an dreach fhèin a chur air. Smaoinich an cleasaiche Daibhidh Walker, cuide ris an stiùiriche Liz Carruthers, gum b' fhiach Macbeth a chur air an àrd-ùrlar sa Ghàidhlig airson Glasgow Life, ged eadar-theangaich Iain Dòmhnallach an dealbh-chluich. Ach tha fhios againn gur e Beurla a bh' ann aig an àm co-dhiù, toiseach na 17mh linn. Chan e sin, 's e Beurla a bh' aig daoine. Leis a sin, an robh airson a chur ann an tionndadh Gàidhlig a chur air, a bhiodh, tha mi a' creids, air a dhèanamh anns an dòigh litreachail a bha sin? Tha mi a' smaoineachadh gum feumadh, oir tha rud air a bheil thu ag obrachadh cho fìor-bheairteach agus feumaidh tu dìreach a h-uile h-oidhirp a dhèanamh gum feuch thu a bhith dìleas dhan a th' ann agus ceartas a thoirt dha. Tha e inntinneach ann an iomadach dòigh, ged a bha e a' coimhead ris an sgeulachd fhèin, a' coimhead ris an eachdraidh, agus an uair sin a' coimhead ris an stoidhle sa bheil e sgrìobhte. Tha a h-uile facal ann airson adhbhar, agus tha a h-uile h-eileamaid ann airson adhbhar air choreigin. 'S e Gàidhlig a bhiodh aca aig an àm, can meadhan na h-11mh linn. An robh sin a' dèanamh diofar, an robh e air cùl d' inntinn nuair a bha thu a' sgrìobhadh seo? Tha mi a' creidsinn gun robh, 's fiù 's rudan mar na h-ainmean anns an dealbh-chluich, ainmean Albannach, tha iad a' dol dhan Ghàidhlig gu math nàdarrach, is tha iad, Macbeth fhèin, 's Donnchadh, 's Maolchalm no Calum, Dòmhnall Bàn, 's mar sin air adhart. Chan aithne dhomh duine a bheil Gruach an-diugh, ach sin an t-ainm a bh' air. Ach bha na h-ainmean, 's an dealbh sin fhèin, bha e rudeigin nàdarrach mar gum biodh. 'S i Catrìona Lexy Chaimbeul a bha a' cluich Gruach, a' bhan-tighearna a bha ga dìreadh aig Macbeth. Is ann a' chiad uair ann am 1000 bliadhna, bha Gruach a' bruidhinn na Gàidhlig a-rithist. A Chatrìona, a bheil thu a' smaoineachadh gun robh a bhith a' cur tionndadh Gàidhlig air dealbh-chluich Macbeth a' cur ris an stòiridh fhèin? Tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' cur ris gu mòr. Chan eil mi a' smaoineachadh, uill, cha robh e a' dèanamh atharrachadh sam bith air an sgeulachd mar a tha. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil neart ann an Gàidhlig, agus tha rudeigin mu dheidhinn nuair a tha thu a' bruidhinn nam faclan sin ann an Gàidhlig, tha iad a' faireachdainn nas beò, tha rudan mar na incantations, is agad na spells a tha i a' dèanamh. Tha rudeigin mu dheidhinn ann an Gàidhlig a tha a' faireachdainn fada nas coltaiche ri geasachd, ri draoidheachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e siud an rud a thog mise as motha bhuaithe. 'S e dìreach mar a thug a' Ghàidhlig, seòrsa de, tha mi a' smaoineachadh gur e facal mar gravitas. Agus 's e rud iongantach a tha sin a chantainn mu dheidhinn Shakespeare. Ach tha mi a' smaoineachadh gun tug e seòrsa de thogail dha agus gun do chuir e ann an seòrsa de dhreach gu math ùr ach fhathast gu math freagarrach. Nuair a choimheadas sinn ri Macbeth ann an eachdraidh, tha e fhèin gu ìre, tha ainm 's a chliù air a ghuthadh gu mòr le Shakespeare. Tha fhios againn cuideachd gun robh gamhlas mòr eadar an t-siathamh Rìgh Seumas agus na Gàidheil gu h-àraid. Leis a sin, carson a bha thu deònach obair Shakespeare agus an dealbh seo a thionndadh gu Gàidhlig? Uill, sin an dealbh le Shakespeare a tha suidhichte ann an Alba. Tha faisg air 300 bliadhna o dh'eug e, agus tha mi cinnteach gum biodh e gu math tàmailteach nam biodh fhios aige gun robh Gàidhlig a' dol gu làidir fhathast agus mar sin, bha e na thoileachadh a bharrachd on dealbh sin. Tha mi a' dol a dh'iarraidh ort pìos a leughadh dhomh. Tha mi cinnteach gur e tè de na soliloquies. Sin, chan eil cuimhne agamsa cho math 's aig David Walker, feumaidh mi leughadh. Tha seo faisg air deireadh gnothaich agus e dìreach Macbeth a' cluinntinn gu bheil a bhean air bàsachadh. Agus bu chòir dhi a bhith a' caochladh aig àm eile. Bha àm air a bhith ann do leithid sin de dh'fhacal. A-màireach is a-màireach is a-màireach, ri ceuman faoin a' slaodadh seo o latha gu latha, gu ruige an lìteag dheireannach an tìm. Is thall gach latha dè do dh'amadain, an t-slighe gu bàs is ùir. Mach leat, a choinneal gheàrr, mach leat! Chan eil sa bheatha seo ach faileas a' coiseachd. Cleasaiche truagh na gearain stràicealach, fad tiuta air àrd-ùrlar, is an uair sin nach cluinnear tuilleadh. Is sgeulachd a dh'innseas leth-shealach, làn fuaim is caoth, gun bhrìgh sam bith innte. Tha sin dìreach grinn, Iain. An robh thu a' faireachdainn uallach is dleastanas nuair a bha thu a' dèanamh seo, ri linn agus gur e briathran a th' annta cho aithnichte? Uill, bha mi a' faireachdainn dleastanas gu dearbh. Cha robh cus uallaich agam, mar 's dòcha mar as fheàrr an rud a tha thu ag obair air a thaobh, 's dòcha gur ann as fhasa e, chan eil mi cinnteach. Tha cuimhn' agam turas a rinn mi eadar-theangachadh air aithisg mu obair nam poileas anns a' cheann a tuath, bha e cus na bu duilghe na seo. Fiona, tell me about the significance of Lochleven and the whole history and story of Macbeth. Well, Lochleven is very important to the story of Macbeth and his wife and Queen Gruach. There is a document that says that the royal couple gave lands in this area right over there to the Culdee Church of St Serf, the monastery in the island in the middle of Lochleven. We don't know when exactly they did this or why, but in actual fact, that document gives us the first named queen in Scottish history, because we do know that her name was Gruach, otherwise known as Lady Macbeth. A rèir Shakespeare, tha Rìgh Donnchadh taingeil dha Macbeth airson ruaig a chur air na nàimhdean aige à Lochlann agus à Innse Gall. Tha e a' toirt dha urram thànaiste Chaladair. Tha an dealbh-chluiche ag ràdh gu bheil e na thànaiste thar Ghlàmais mar-thà. Leis an fhìrinn innse, chan eil aon seach aon. Ach an seo aig Caisteal Ghlàmais, thathar a' cumail ceangal dlùth ri sgeulachd na dealbh-chluiche. By the pricking of my thumbs, something wicked this way comes. Chan ann a-mhàin mu bhliadhnaichean ullteach nam meadhan-aoisean a tha sgeulachd aig Shakespeare, tha e mu dheidhinn feusachd agus an saoghal eile. 'S e fàidheadaireachd nan triùir bhana-bhuidsichean a tha a' coinneachadh ris fhèin agus ri Banquo air an t-slighe gu Farrais a tha a' stiùireadh Mhacbeth gu murt, sgrios agus ceannsalachd. All hail Macbeth, that shalt be king hereafter. Agus a thaobh companach Mhacbeth, Banquo. Lesser than Macbeth, and greater, not so happy, yet much happier. Thou shalt get kings though thou be none. Tha fàidheadaireachd nam bana-bhuidsichean a' gealltainn mòralachd dhi fhèin, ach tha e cuideachd a' sàthadh sìol na h-uilc sa mhiann ann am Macbeth 's a bhean. Tha an dealbh-chluiche dorch a tha seo a' greimeachadh orrasan a dha choimhead, ach tha barrachd air sin air a chùlaibh. What Shakespeare's looking to do is put on a play that's a hit. A hit with the king. There's a suggestion, we don't think we know it's true, that Shakespeare might have seen James nod off during a previous production. He definitely didn't want that to happen. And he knows that James is interested in witches. So that's, you know, that's got to go in. Uill, aig an àm sin, bha daoine a' creidsinn gun robh a leithid de rud ann ri bana-bhuidseach, agus gun robh na cumhachdan os-nàdarra seo timcheall oirre. Agus chan e dìreach cleas a th' ann gu bheil bana-bhuidseach anns an dealbh-chluich, 's e cunnart mòr a th' ann. Ghabh an sluagh gu mòr ris an dealbh-chluich nuair a nochd e air an àrd-ùrlar ann an taigh-cluiche an Globe ann an Lunnainn ann an 1610. Ach bha Rìgh a' toirt taic dhan chompanaidh chleasaichean aig Shakespeare, agus bhiodh esan air fhaicinn na bu tràithe, 's dòcha ann an 1606. Bha làn-chinnt aig Shakespeare gun còrdadh na bana-bhuidsichean ris an rìgh. Though his bark cannot be lost, yet it shall be tempest-tossed. D'fheuch Seumas a Sia na rìgh air Sasainn cuideachd, fhad 's a bha e ann an Alba, bha e a' gabhail ùidh mhòr, mhòr ann am Buidheachd, agus nuair a phòs e fhèin, nuair a chaidh e a-null dhan Danmhairg, agus nuair a phòs e a' bhanrigh Anna, air an rathad a-null agus an uair sin a' tilleadh a-nall tro stoirmean, fhios agad, bha e a' smaoineachadh, bha e a' creidsinn gun robh Buidheachd ri seo, fhios agad, gun robh buidheann de bhana-bhuidsichean stèidhichte ann an North Berwick faisg air Dùn Èideann air stoirm a thogail dhan ghnothach, agus an rìgh no a' bhanrigh no an dithis aca a bhàthadh, agus mar sin chuir Seumas an ùidh seo. Ann an 1590, chaidh còrr agus 100 neach a thoirt gu cùirt fo chasaid gun do dh'fheuch iad ris an rìgh a chur gu bàs le buidseachd agus le pian is ciùrradh dh'aidich iad e. Bha buidseachd a' greimeachadh air an inntinn aig an Rìgh Seumas chun na h-ìre agus gun deach e gu feadhainn dha na cùisean lagha ann am Bearaig a Tuath agus an ciùrradh a bh' ann an lùib. Sgrìobh e fhèin leabhar fon ainm Daemonologie, mu mharbh-dhraoidheachd agus fàidheadaireachd. Nis, bha fios aig Shakespeare air a seo, agus chan ann idir mu dheidhinn Macbeth a tha na trì bhana-bhuidsichean, ach mu dheidhinn an Rìgh Seumas. Agus dhan an Rìgh Seumas fhèin, bha e a' sealltainn cho cudromach 's a bha esan gun robh bana-bhuidsichean agus an diabhal a' sabaid na aghaidh, gun robh an Rìgh Seumas am fear as cudromach, an aon duine a b' urrainn a bhith a' seasamh an aghaidh a leithid de rud. Nuair a sgrìobh Shakespeare Macbeth, bha sin dìreach, tha mi a' ciallachadh gun robh dìreach às dèidh Rìgh Seumas, às dèidh Union of the Crowns, bliadhna no dhà às dèidh sin, uill, bha sin dusan bliadhna às dèidh na witch trials anns na 1590s, bha sin gu math, math cruaidh. Agus, uill, bidh fios agaibh, nuair a sgrìobh Seumas an leabhar seo, Daemonologie, agus bha e làn de chreideamh a bha gu math cumanta aig an àm, agus bha e mar treatise, agus dìreach bha e airson fiosrachadh a chur a-mach dìreach a thoirt an aire nach biodh creideamh, ach rinn e Act of Parliament dìreach aig an àm sin às dèidh Buitneach. Sgrìobh, mar a thuirt thu, an Rìgh Seumas Daemonologie. Sgrìobh e, dè bha e ag ràdh anns na cruinneachaidhean, anns na briathran a bh' aige anns an leabhar? Mar eisimpleir, "There's a fearful abundance of these detestable slaves of the devil, witches, servants of the devil." Agus na sìthichean cuideachd. Ach rud eile, às dèidh pìos dìreach mu dheidhinn Buitneach fhèin, tha e a' bruidhinn mu dheidhinn boireannaich aig an àm, agus seo rud a tha e ag ràdh: "Charms commonly used by daft wives for healing or averting the evil eye, curing worms, stopping blood, or sun-drying herbs." Bha sin, thuirt esan gun robh sin Buitneach. Bha eagal air bho na boireannaich. Bha eagal air bho... Tha mi cinnteach gun robh. Robh eagal air bho na Gàidheil, agus tha fhios againn gun robh gamhlas mòr eadar e 's na Gàidheil gu h-àraid, agus tha Shakespeare anns an dealbh-chluich a' dèanamh, ag innse stòiridh mu dheidhinn Mhacbeth a tha a' dèanamh duine, droch dhuine dheth. A bheil thu a' smaoineachadh gun robh seo gràin mhòr aig na Gàidheil? Is dòcha gun robh, ach aig an aon àm, bha seo a' tachairt anns na crìochan cuideachd, ann an Obar Dheathain agus Shirriff Fife, agus bha eisimpleir às dèidh eisimpleir, agus bha faisg air 40 anns na crìochan. Agus bha Seumas airson a dhol fhèin dha na trials. Bha e fhèin airson ga losg air bàs. Historians do argue that by the time he got onto the throne of England, he was kind of over witchcraft, he'd kind of done witchcraft. But there's no doubt that you're right, that both from a dramatic point of view in terms of keeping the king awake and watching his play, and wider society, there is an absolute fascination that still lingers to this day. What always intrigues me about the witches in Macbeth, of course, is they get off scot-free. They're never caught. They go on, presumably, to do more mischief. 'S 'S dòcha gun deach aon fhìor bhana-bhuidseach a pheanasachadh. Tha mòran a' creidsinn gur e sin a bh' ann an Gruach, mar a dhealbhaich Shakespeare i. Uill, tha e gu math cumanta a-nis nuair a tha e a' cur an dealbh-chluich air gum bi an aon cleas aige a' cluich bean Mhic Bheatha, ach cuideachd a' cluich aon de na bana-bhuidsichean. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil gu leòr às an dealbh-chluich airson an leughadh sin a dhèanamh, airson an sealltainn sin. Nuair a tha Donnchadh a' tighinn dhan chaisteal, tha fiadh ann, agus a' gairm ri bean Mhic Beatha. "The raven himself is hoarse that croaks the fatal entrance of Duncan under my battlements." Agus na tha i a' dèanamh, tha i a' gairm na cumhachdan os-nàdarra seo. Feuchainn ri, ann an dòigh, cha mhòr ag ràdh gur e bana-bhuidseach a th' innte, gu bheil ceangal os-nàdarra aice leis an fheadhainn seo. Rinn mise dà. Na bha iadsan, Stratopolis. Is. An dùil a-rithist, an e, bidh iad a' bruidhinn air rud a bheil familiar. Beathach no eun a bha a' gabhail riochd deamhain. Agus feadhainn a' dèanamh a-mach an dùil an e seo familiar aice-se, an e sin a' gabhail riochd beathaich. Gun teagamh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil ceangal eatarra nach eil eadar-nàdarra, gu bheil, ann an dòigh mar a leughadh Philip Pullman, gu bheil deamhain aig a h-uile duine, agus tha sin mar a tha a' tachairt leis an fhiadh seo. Ma thug Shakespeare droch chliù do Mhacbeth, dh'fhàg a bhean buileach gun ainm. B' e a' Bhan-tighearna Macbeth a bh' ann dha-rìribh, Gruach, Banrigh na h-Alba, banntrach Tighearna Mhoireibh, a bhàsaich le leth-cheud dhe mhuinntir ann an talla chaidh a chur na teine agus iad dùinte na broinn, sin a rèir Leabhar Eachdraidh Ulaidh. Tha Shakespeare a' dèanamh a-mach gu bheil Gruach, bean Mhacbeth, olc is murtach, gun dèanadh i rud sam bith gus an duine aice fhaicinn mar rìgh, gun tug i air Donnchadh a mhurt agus an uair sin gun do chuir i car a' chroin air na geàird. Out, damned spot, out, I say. Who would have thought the old man to have had such blood in him? Will these hands ne'er be clean? Here's the smell of the blood still. All the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand. Mar sin, na daoine a tha a' faicinn an dealbh-chluich tro na linntean dhen a' bheachd gun robh i làn airidh air na thachair dhi, 's e cionta, call a beatha agus fèin-mharbhadh. Ach tha fhios againne gun tug i pìos talmhainn do mhanaich Abaid na Cèile Dè an seo ann an Loch Lìobhann. Mar sin, an e banrigh chràbhach a bh' innte, no boireannach borb? Lady Macbeth, Gruach. Yes. What was she like? Oh, I'm afraid we really don't know anything much about her, except for the fact that, and this is quite heartrending actually, she was married before. She was married to Macbeth's cousin, Gillecoman, who was the younger of two brothers. His elder brother was called Malcolm. Malcolm and Gillecoman were the sons of the brother of Macbeth's father, Finlay. All we know is she married Gillecoman, and he was murdered by Macbeth. We do know that because those boys, Malcolm and Gillecoman, had murdered Macbeth's father. So there's a blood feud. There's blood feuds in the south of Scotland, there's blood feuds in Moray. So Macbeth is probably sent over into exile. He comes back, kills Gillecoman, and then marries Gruach. And in doing so, well, goodness knows how she felt about that. I mean, we can only imagine. That's where the stories are better in a way than the histories. Yeah. But you can imagine that Macbeth, of course, provided protection because her son, Lulach, would be very vulnerable to Macbeth once he starts to grow up. But if he's brought into Macbeth's family, then he's safe, and so is she. And as far as, you know, well, who knows what the relationship was? But that's the facts of life for elite women in this time. I think that one of the things that slightly annoys me about the influence of Shakespeare's Macbeth is the traducing of her memory, when we should be celebrating the fact that she is the first named queen in Scottish history. She must have suffered hugely, given her actual life, when she had to make this decision to marry the man who had killed her own husband. So, you know, I think she should be celebrated and separated from her Shakespearean incarnation. The raven himself is hoarse, that croaks the fatal entrance of Duncan under my battlements. Come, you spirits that tend on mortal thoughts, unsex me here and fill me from the crown to the toe, top full of direst cruelty. Tha mi a' smaoineachadh, mar a bha thu fhèin ag ràdh, bho bha mi uabhasach òg, nam faighnicheadh duine sam bith dè am pàirt a bhiodh tu ag iarraidh cluich, chanainn Lady Macbeth a h-uile trup. 'S i am favourite agam. Bha i a' còrdadh rium son bha mise a' faireachdainn gun robh rudeigin misunderstood, sin a bha mise a' faireachdainn mu deidhinn. Agus gun robh daoine, rudeigin cruaidh oirre ann an dòigh. Agus bha mise a' smaoineachadh gum b' urrainn dhomh lorg rudeigin innte a bha nas, lorg tuigse, bha tuigse air choreigin agam oirre. Làmhais is dubh is Calbar is Hast. Fiù mar a ghealladh dhut. Bha aon loidhne a leum a-mach dhòmhsa, agus tha e a' leum a-mach dhòmhsa sa Ghàidhlig cuideachd, 's e sin nuair a tha e ag ràdh, an dèidh dha esan, Macbeth a' falbh son am murt, son Donnchadh a mhurt. Tha e ag ràdh, mura biodh e cho coltach ri m' athair 's ann a chadal bhithinn-sa air a dhèanamh. Agus rud a tha sin ag innse dhut, 's e gun robh i a' dol ga dhèanamh i fhèin. Cha robh i a' dol a chur uallach air an duine aice a dhèanamh. Chaidh i a-steach dhan an rùm, sheas i an sin, 's dòcha gun robh sgian aice na làimh cuideachd, ach chunnaic i am bodach, agus chuimhnich e a h-athair dhi, 's cha b' urrainn dhi. 'S an uair sin chaidh i chun an duine aice. 'S e sin interesting, tha sin eadar-dhealaichte, son tha sinn an-còmhnaidh a' smaoineachadh mu deidhinn mar teideal a phutadh an duine aice gu bhith a' dèanamh rudeigin olc, ach chaidh i feuchainn i fhèin. 'S e sin rud, tha i a' dol ga dhèanamh i fhèin. Chan eil i ag innse sin dha fiù 's, tha i dìreach a' dol a-steach 's tha i a' dol ga dhèanamh, chan eil i a' dèanamh a' chùis, ach tha sin ag innse dhut, 's e caractar a th' innte a tha a' dol a dhèanamh rudan i fhèin, chan eil i a' feitheamh airson an duine aice an-còmhnaidh. Tha i ag iarraidh cùisean a ghluasad air adhart. Agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd, thòisich mi a' faighinn tòrr a bharrachd tuigse air mar a bha i mar bhoireannach son cha robh clann aice. Agus 's e rud mòr a tha sin. Agus tha feadhainn de na loidhnichean anns an sgeulachd, tha iad a' tòiseachadh a' tuigsinn gun robh 's dòcha gun robh leanabh aca agus gun do bhàsaich an leanabh. Agus tha i a' cur sin air-san cuideachd, nuair a tha i a' cantainn ris, you know, bha leanabh agamsa. Agus chan eil i a' cantainn an còrr ach tha fios againn gun robh iad air call leanabh air choreigin. Agus 's e bàs clann Lady Macduff a tha ga cur droil, a tha ga cur troimh a chèile. Chan e murt an rìgh, chan e a h-uile càil eile, rud a tha ga cur às a ciall, 's e gun do mharbh iad a' chlann. Agus tha an rud a tha i ag ràdh mu dheidhinn sin, is an rud a tha i a' bruidhinn mu dheidhinn a' chlann, you know, the Thane of Fife had a wife, where is she now? Agus tha i a' bruidhinn mu dheidhinn a' chlann. Agus tha, nuair a thòisich mi a' dèanamh sin, thòisich mi a' lorg dìreach tòrr a bharrachd innte, dìreach bho bhith a' coimhead gu mionaideach air na faclan a bha sin, agus na rudan beaga clever a bha Shakespeare a' dèanamh. Bha e cho clever. So bha e dìreach a' cur clues beag. Agus, I mean, tha iomadach actress an seo a' dèanamh rè, agus tha mi cinnteach gu bheil tòrr dhiubh air a dhèanamh fada, fada nas fheàrr na mise. Ach tha mi a' smaoineachadh le bhith ga dhèanamh ann an Gàidhlig, lorg mi àite dhòmhsa sa phàirt, agus bha sin uabhasach cudromach dhomh. Anns a' bhliadhna 1054, thàinig Calum mac Dhonnchaidh an t-Seann Rìgh a-nall thar uisge thuaidh, cuide ri Siward, bràthair a mhàthar, Iarla Northumbria, agus feachd Shasannach ga leantainn. You see in the English chronicles an antipathy towards their neighbours. You can see them looking, England looking out aggressively. Macbeth is called the king with the barbarous name, because obviously it's a Gaelic name. The Welsh princes are given, similarly, you know, libelled. And what you get is an invasion of Scotland, which ends up with a battle at Dunsinane. Bhiodh na seallaidhean a chunnaic Calum agus a chàirdean Shasannach tur eadar-dhealaichte, coilltean mòra sgaoilte air gach taobh. Tha Shakespeare ag ràdh gun deach iad tro Choille Bhirnam. Chan eil mòran air fhàgail dhen a' choille sin ach an t-seann chraobh daraich seo. Chan eil duine buileach cinnteach dè an aois a tha a' chraobh daraich a tha seo, ach tha a h-uile coltas gum biodh i ann ri linn Shakespeare agus bhiodh a sinnsearachd a' fàs ri linn Mhic Beatha. What wood is this before us? The wood of Birnam. Let every soldier hew him down a bough and bear it before him. Thereby shall we shadow the numbers of our host and make discovery air and report of us. It shall be done. 15 mìle an ear-dheas oirnn an seo aig oir beanntan na Sidlaw, tha Cnoc Dhùn Sinein, Dunsinane mar a bh' aig Shakespeare air. Dh'atharraich esan an t-ainm gu fuaimneachadh ionann ri facal eile. I will not be afraid of death and bane till Birnam Forest come to Dunsinane. Aig beagan is mìle troigh a dh'àirde, tha sealladh eireachdail mun cuairt o mhullach Dhùn Sinein. Chan fhaigheadh feachd faisg an iosta dhut mura biodh an talamh gu lèir air a dhlùth-chòmhdach le craobhan agus na saighdearan falaichte nam measg. As I did stand my watch upon the hill, I looked toward Birnam, and anon methought the wood began to move. A rèir beul-aithris, seo far an robh blàr ann an 1214, far an d' fhuair Calum Ceann Mòr làmh an uachdair air Macbeth le taic bho Siward, Iarla Northumbria, a bha càirdeach dha taobh a mhàthar. Nis chan eil feadhainn Caisteal MhicBeatha leis a' chnoc a seo. Ach mar as àbhaist, fhuair Shakespeare a h-uile càil cho ceàrr 's a ghabhas mu dheidhinn Dùn Sinein, ach tha gràinean beag den fhìrinn na aithris. 1000 bliadhna no barrachd ro linn MhicBeatha, bha daingneachd mhòr bho linn an iarainn an seo. Rinn arc-eòlaichean nan 19mh linn droch mhilleadh an seo len cladhach gun tùr is aineolach, agus chan eil aon nì idir ach gun robh blàr an seo tràth sna meadhan-aoisean, ach thàinig air fhàgail dhan a' bhalla-dìon iongantach fhathast. Ann am blàr tha cùisean an-còmhnaidh nas fàbhraiche dhuinn na air an talamh àrd, mar sin bhiodh Dùn Sinein na dheagh àite airson làmh an uachdair fhaighinn air an nàmhaid. Nam biodh Macbeth a' toirt còmhradh a-mach às an sgìre, bhiodh Dùn Sinein na dheagh àite a ghabhadh dìon. Hang out the banners on the outward walls. The cry is still they come. Our castle's strength will laugh a siege to scorn. There was a battle that happened in 1054 between Macbeth and Siward, or Sigurd, the guy who was the governor of York on behalf of Edward the Confessor, King of England. This battle is not located in any contemporary source, but since the Lumphanan battle is obviously not here, it is possible that that battle was fought at Dunsinane. We have no sources locating it, however. The only geographical information we have in contemporary sources indicates that it happened north of the Forth. But interestingly, there is a text from around 1200 in England that says Siward was at Dundee when he decided to turn back towards England. So Dundee is not too far from Dunsinane, so it's not impossible that there was a battle here. The numbers involved in the battle we have from contemporary sources: 3,000 Scots died, 1,000 English. 'S dòcha gun robh Shakespeare ceart agus gun robh blàr an seo. Tha esan ag ràdh gun deach a shlah an aghaidh MhicBeatha agus gun deach a chur gu bàs agus an ceann a bhualadh dheth. Ach ma bha battle an seo, tha Macbeth às beò gu sabaid latha eile. Well, he survived as king, you know, despite the shock of this invasion of Scotland by this English army and its navy. But we do know that within 5 or 6 years of the battle at Dunsinane, Malcolm III, or Malcolm, the son of Duncan, reappears in Scotland. Yes. Now, he seems to have, contrary again to the play, he didn't go to England, he wasn't backed by the English. He seems to have gone north to Orkney, which is still in Norwegian hands at this point in time, to probably a relative of his, Earl Thorfinn. And that's probably where he is brought up. He's a young lad at the time. So he's in the Norse world. And it seems that a prince of Norway who was related to Thorfinn's wife comes across and wants to pillage in England, because that's what the Norse do. And Malcolm goes, "Well, if we're going to do that, can we stop off in Scotland?" Because I'm taking over. We might as well have a bash at Scotland as well. And that battle takes place at Lumphanan, which is in Aberdeenshire, and Macbeth is killed. Chaidh am baile ùrachsa, Daimhne Chlann Fhionnainn, a thogail 200 bliadhna às dèidh Macbeth, ach tha a h-uile coltas gun robh tomme no tulach daingeann an seo roimhe sin. 'S ann an seo cuideachd a sheas Macbeth ris a' bhlàr mu dheireadh aige ann an 1057, trì bliadhna an dèidh dha call aig Dùn Sinein. Yet I will try the last. Before my body I throw my warlike shield. Lay on, Macduff, and damned be him that first cries, "Hold, enough!" Chaill Macbeth is chaidh an leòmhann gu bàs. We know he was defeated at Lumphanan. Tell me what happened. 1057, it's a few years after Macbeth's devastating defeat at the hands of Siward. His credibility as king had probably declined as a result of that defeat. 1057 suggests by this time, that's several years on, Maol Choluim, his rival, had decided to make a move, that the conditions were all obviously good. There was some sort of battle. It can't have been a very big battle in terms, or a very big defeat. Macbeth died either in the battle or after the battle. Tha e ri ràdh gun do sgath iad an ceann far Macbeth às dèidh a' chath, sgeulachd ghràineil dhan a rinn Shakespeare feum. Behold, where stands the usurper's cursed head? Agus dè thachair do Mhacbeth aig a' cheann thall? Tha corra iomradh eadar-dhealaichte air fhàgail againn, nam measg Fàisneachd Mhearachdan, bàrdachd le aba Èireannach sna meadhan-aoisean. Tha e ag ràdh gun tug an Lotannan bàs do Mhacbeth ann an Sgàin, beagan làithean às dèidh a' bhlàir. Tha Fàisneachd Mhearachdan ag ràdh gun do bhàsaich Macbeth ann an Sgàin, tha sin 60 mìle bho làrach a' bhlàir ann an Lann Fhionnainn. Sgeulachdan eile ag ràdh gun do chaochail e faisg air Illiginn. Ach ge bith càit an do bhàsaich e, bha e ag ràdh gun deach a thiodhlaiceadh ann an Ìr Chaluim Chille, far am bu dual do rìghrean na h-Alba a chur dhan uaigh. Even despite being defeated at Dunsinane, he's still accepted as king, and that ultimately, yeah, he dies defending his kingship and his dynasty from Malcolm III. And if it had gone the other way, we wouldn't be talking about Kenneth MacAlpin as the father of the dynasty or anything of that. It would have been the dynasty of Macbeth. Ann am beagan sheachdainean, chaidh mac-cèile Mhic Beatha, Lulach, a chrùnadh mar rìgh an seo ann an Sgàin. Ach mus deach bliadhna seachad, chaidh a chur gu bàs le Maol Chaluim, mac Dhonnchaidh an t-Seann Rìgh, agus chaidh esan a chrùnadh mar rìgh na h-Alba, an treas rìgh Maol Chaluim, no Calum Ceann Mòr. Chan eil an còrr iomraidh air Mac Beatha ann an eachdraidh, tha iadsan a-mhàin a-nis ann an litreachas agus sgeulachdan dorcha meallta. After Maol Choluim establishes himself as monarch, he enjoys a relatively secure and successful reign. One of the things that goes in Maol Choluim's favour is that you have the Norman invasion of England, and that creates endless political opportunities to the south, which is a good thing for the man who happens to be in charge of Scotland at the time, because he's able to take advantage of that. No one else from the Murray House ever becomes a king of Scotland again. One of the interesting points about Maol Choluim's reign is that he's never able really to rule the north of Scotland the way that Macbeth ruled the south of Scotland. And so essentially, the Scottish kingdom is reduced in size for a long period in time, and the Maol Choluim's attention is more in the south than it is in the north. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil an dealbh-chluich fhèin cha mhòr a-nis air làmh an uachdair fhaighinn? air an eachdraidh dha-rìribh mar a bha i, oir tha fhios agam gu bheil 550 bliadhna eadar an dà rud. Ach air dòigh, chanadh cuid gu bheil iad nas eòlaiche air Macbeth Shakespeare na tha iad air rìgh na h-Alba mar a bh' ann ann an teis-meadhan na h-aonamh linn deug. Uill, chan e rud glan a th' ann an eachdraidh an cùrsa sam bith. Agus nuair a bha Shakespeare a' sgrìobhadh, bha na h-eachdraidhean a bh' ann ag iarraidh sgeulachd innse mu dheidhinn an teaghlach Stuart agus an teaghlach Bruce, ag ràdh gun robh, uill, tha còir acasan a bhith nan rìghrean. Agus tha sin air chall gu mòr an sgeulachd fìor mar gum biodh, ann an dòigh 's e propaganda an 16mh linn a th' againne. Agus chan urrainn dhuinn faighinn seachad air, ann an dòigh chan eil sinn ag iarraidh faighinn seachad air, leis gu bheil an sgeulachd fhèin cho cumhachdach. Nam biodh na bana-bhuidsichean beò, saoil dè am fàidheadaireachd a dhèanadh iad an-diugh dhan Rìgh Macbeth aig Shakespeare. Ach ma robh thu a' dol a bhith a' cur air an dealbh-chluich sin latha an-diugh, tha na cuspairean cudromach, ach bidh feum agad smaoineachadh, uill, cò iad na bana-bhuidsichean? Cò tha aig taobh thall a' choimhearsnachd? Cò tha eadar-dhealaichte? Cò tha cunnartach? Cò tha na traitorsan? Cò tha a' dèanamh brathadh air an dùthaich? Agus an-còmhnaidh tha cuideigin a b' urrainn dhut cur a' chorrag air agus ràdh, uill, tha thusa dona, tha sinn ag iarraidh cur an coire ortsa. Aig toiseach na 17mh linn, nochd Macbeth air àrd-ùrlar a' Ghlobe ann an Lunnainn. 550 bliadhna na bu tràithe na sin, chaidh an dearbh Macbeth ainmeachadh mar Rìgh na h-Alba, an seo, ann an Sgàin. Àm a sheas 17 bliadhna agus a bha soirbheachail dha-rìribh. 'S cinnteach a-rithist gu bheil thìde againne àite dligheach a thoirt dha ann an eachdraidh agus dha bhean ghruamach, a' chiad Bhanrigh na h-Alba.